Ta sjachibal, hermanos, siempre te Diose ya slebe forma te bin ut'il ya xk'opoj sok te mach'a xtuminchik yu'une. Hay veces ya sk'opon ta banti radio, ya sk'opon ta jun evangelista, ya sk'opon ta jun predicador. Pero tiene que ay manera bit'il ya xk'opoj te Kajwaltike. Pero ma ja'uk nax ta banti Job, ta banti libro Job, capítulo 33, versículo 14, ya yal tey a: Sin embargo, en una o en dos maneras habla Dios, pero el hombre no entiende. Desde que te Adán y Eva te la sta smulik ta stojol Dios, te ma la sch'uunik te mandare, och ta leaw te Kajwaltike: Adán, ¿banti ayat? Pero ma ja'ukix Adán. ¿Bin a biil te ja'ate? Ali Cruz o Damián, ¿banti ayat? ¿Por qué te quieres esconder? Ya yal te ants winike: Es que, hermanos, es que me alejé de Cristo. No te puedes alejar. Pajal sok te Adán, te Adán snak'oj la sba ta pat muk'ul te', ya la xkul, ya skuy ta ma x-ilot yu'un te Diose. Pajal sok te jun tut alal te ta ixtal sok te spapae. Tut alale xbajt ta anel, snak' sba. Ma kilat, xchi te tatile, pero sna'ojix banti ay te snich'ane. Jich te ants winiketike ya la x-anik bael ta stojol Dios, ya la xnamijik ta stojol Dios. Ja' yu'un ya yal te salmistae: ¿Dónde huiré de tu presencia? ¿Banti ya x-animajon, banti ya xnamijon bael ta atojol? Gasper Gómez es tzeltal, es de los Altos de Chiapas y la región Selva. Bendiciones. ¿Banti ya x-anon bael ta atojol? ¿Dónde huiré de tu presencia? ¿Dónde voy a esconderme? Sin embargo, en una o en dos maneras habla Dios, pero el hombre no entiende. Siempre Dios ya xk'opoj. Ya xk'opoj te Kajwaltike. Siempre ya ta k'op te Kajwaltike, ya xk'opoj oxeb vuelta, y ya jnoptiyotik bin ut'il ya xk'opoj te Kajwaltike, oxeb vuelta ya sk'oponotik te Kajwaltike. Ta número 1, ta sjachibal, ya xk'opoj por medio de wayichil. Por sueño, en visión nocturna, cuando el sueño cae sobre los hombres, cuando se adormecen sobre el lecho, entonces revela al oído de los hombres y les señala su consejo, para quitar al hombre de su obra y apartar del varón de la soberbia. Primero te Dios ya xk'opoj ta awayich, siempre ya xk'opoj te Dios ta banti awayich. Jak'beya awa'iy te mach'a ya sta accidente. Te mach'a ya sta accidente siempre ya swayichtay sba antes. Ay jun mensaje antes. Ay un cuidado me x-ayinat, hermanos y amigos. Siempre Dios ya sk'oponat. Siempre ay jun mensaje antes ya xk'ot ta pasel ta atojol. Repente ja' ini, ja' ini, ay awa'iy ini. Ja' ini ya cuando k'ot ta atojoli, ja' me jun mensaje yu'un Dios ta akuxlejal. Jama me achikin. Ay me awa'iy bit'il yalbon jmam anamey teme ma jch'uun mandare. Ayuk me achikin. ¿Ay achikin o mayuk achikin? ¿Yak awa'iy o ma xawa'iy? El que tiene oídos, oiga lo que el Espíritu dice a su iglesia. Hermanos, amigos, ay awa'iy ka mensaje ini, te Dios ya xk'opoj ta banti awayich. Ya xtal ta awo'tan, te ya yal ta banti tseltal, ya xk'opoj ta skuenta xiwel. Te ma mach'a yik'at bal ta bin spasel te ma lekuke. La' li' xchi ak'oblal, xtal jun xiwel ta awo'tan, ma jpas. Teyuk a. Ja' te xiwel te yak awa'iy ta awo'tane, ja' Dios te yak yak'bel awo'tan, hijito, ma xapas. Te aseguro, te seguro ta kalbel xini, te cada vez que ay bin ma lek la apasik, siempre la awich'ik jun advertencia. Dios siempre habla a su gente, a sus hijos. Dice Dios que habla a través del sueño. Cuando el hombre se pone a dormir y se adormece, entonces Dios habla al hombre, le da su consejo para que se aparte de la soberbia. ¿Qué es soberbia? Ja' te ya stoy sba, jo'on ya xju' ku'un, ya jna' spasel, kiloj jba, ya xboon. Ya k'op Dios, tranquilo, hijito, kom aba. Pero ma xk'ot awo'tan. Entonces primero sk'opon a Dios ta skuenta awayich. Ay bi ya xchiknaj ta awo'tan, ya xchiknaj ta pensar te ma xapas o ma xbaat, pero te ja'ate como ka toy aba, tiene que ya xbaat y ya xk'ax awokol. Ya kalbat ta jamal, hermanos y amigos. Siempre k'alal atajoj awokol, siempre ay mach'a ya yalbat te ma xapas xchi ak'oblale. Siempre ay jun advertencia yak ta sk'op te Kajwaltik jich bit'il jun tatil te ya xk'opoj ta stojol te skerem nich'an o ta stojol te ach'ixe: ach'ix, ma xapas, kerem, ma xapas, pero te kereme ya jpas, xchi te kereme. Soberbia. Pero Dios siempre está hablando a sus hijos. Oxeb forma bit'il sk'opon a Dios. Y ta schebal, ta banti libro de Job, capítulo 33, versículo 19. Teme ma xach'uun te wayich naxe, te ma xach'uun te ya ya'bat awo'tane, entonces ya xbajt yan nivel de llamamiento te Kajwaltike, ya scha'k'oponat yan vuelta. También sobre su cama es castigado con dolor fuerte en todos sus huesos, que le hace que su vida aborrezca el pan y su alma la comida suave, y su carne desfallece de manera que no se ve, y sus huesos que antes no se veían, aparecen. Teme ma xk'ot awo'tan ta puede wayichil ta skuenta te consejo ka wa'iy ta banti radio, te consejo ka wa'iy ta banti pastor, ka wa'iy ta predicación, pero k'axel ma xach'uun te sk'op Diose, entonces ay jun xan llamamiento. Ja' ta banti awayib ya stsakat tulan chamel. Te abak'etale ya xlaj ta una vez k'uxik te abakele. Te abakel te ma chikanuk ae, ahora sí chikanix te abakele. Yajubbenatix. Y ya xbaat ta banti doctor, ya xbaat awich' estudio, xlok' ach'ich'el, xlok' análisis, y mayuk bin ay, lek ayat. Xbaat ta yan doctor. Y ya yalbat doctore: no estás enfermo. Lek ayat. Y ja' k'oponel yu'un Dios. Yak te k'op te Dios ta atojol te ayuk bit'il ya sut awo'tan, ayuk bit'il ya xk'ot awo'tan, pero te ja'ate otra vez ma xk'ot awo'tan. Ay schebalix llamamiento, schebal nivel yu'un llamamiento. Primero, número 1, ta wayichil k'unax ta jalbeyet achikin. Ta schebal ja'ix te chamel, tulan chamel. Ja' yu'un yal: su carne se desfallece de manera que no se ve, y sus huesos que antes no se veían, aparecen. Su alma se acerca al sepulcro, y su vida a los que causan la muerte. Nopol xchamix. Entonces te Diose k'ax bayel k'ux yo'tan te Dios, hermanos y amigos. Ja' yu'un ay me awa'iy, hermanos y amigos. Teme ay k'ot jun ta atojol, te ay chamel ta atojol, pero mayuk spoxil, ya xbaat ta doctor, ya xbaat ta análisis, ta mejor doctor ka lajin atak'in, pero mayuk spoxil, entonces ja' me ik'el yu'un Dios. Hay una forma, ay forma bit'il ya xu' teme ma xak'an te ya xchamat baele, ya xu' ka kejan aba stojol ta Dios. K'otix ta ko'tan te bin walbone. La jna'bey skuentail te bin yak awalbe belone. K'otix ta ko'tan te consejoe, Kajwal. Pason perdón. Ak'a lekubonix, Kajwal, y ya xlekubat ta chamel. Mayukix skuentail a. Teb xanix pox kawich', lekubatix, como ja'ix Dios la spasbat perdón te bin yak ta k'oel ta atojole. K'ot awo'tan te segundo llamadoe. Pero te ma k'ot awo'tan segundo llamado, te Diose ay xan jun oportunidad awu'un. Jun xanix y últimoix. Ja' bal último llamado awu'un te yakon ta k'op ini. Ja' bal último llamado awu'un te yakon ta k'op ta atojol a ichmal k'aal ini. Repente ja' último llamado ix ini. Te yakat ta ya'iyel te mensaje. Repente ja' último llamado ix ini yakon ta ya'iyel ta atojoliki. Ay awa'iy, hermanos, amigos. Puede ser que pajel ya xchamat. Puede ser que pajel ya xway abak'etal. Y ma me xawal te ma la awa'iy te sk'op Diose, porque yakon me ta yalel ta atojol ini, ay me oxeb vuelta ya xk'opoj te Diose, ya xk'opoj ta awayich, ya xk'opoj ta chamel. Pero teme ma k'ot ta awo'tan ae, ay xan jun oportunidad awu'un. Ya bal ak'an kawa'iy bit'il ay te tercera oportunidad. Ja' ini tercera oportunidad. Ya li'ik ta banti versículo 23. Job 33:23. Si tuviese cerca de él algún elocuente mediador muy escogido. Te Kajwaltik ya stikonbat ta jtul jalwanej te mero tsajbil ta lek, elocuente, te mero ya sna' lek k'op. Ya xtal yalbat awa'iy. Que anuncie al hombre su deber. ¿Qué debe hacer el hombre? Te Kajwaltik ya stikonbat ta jtul jalwanej te buen tsajbil, te buen preparado, ya xtal yalbat xan sk'op Dios como última oportunidad. Ya jpas repetir. Número 1, ta wayichil. Ta schebal ta skuenta chamel. Y ta yoxebal ta skuenta jalwanej. Ya xtal jun jalwanej ta atojol, ya yalbat sk'op Dios, pero mero ya xk'ot awo'tan. Ja' última oportunidad awu'un. Teme ma la ak'an la ach'uunixe, mayukix yan oportunidad, es la última oportunidad antes que ya xchamat. Ya xway abak'etal. Y puede ser que ja' ini, ja' yakon ta k'op ta atojoliki, ja'ix última oportunidad awu'un. Ay jich jpasoj. Jun vuelta ba jkil jun hermano, ja'ix última oportunidad, la yan k'ajk'al way sbak'etal. Repente ja' última oportunidad ini. Ja' Dios ya sna'. Que le diga que Dios tuvo misericordia de él, misericordia, que lo libró de descender del sepulcro, que halló redención. Bin ta kalbat yo'tik, bin ya kalbat yo'tik, ¿qué es mi deber? Bin ya kalbat yo'tik. Ya kalbat te Kajwaltike k'uxat ta yo'tan, ja' mensaje abi. Ja' ta kalbat jilel yo'tik, yu'un me kawa'iy te jayeb ayex ta ya'iyel te Radio Ixtateca ta 99.5 sok te redes sociales, ta kalbat yo'tik que Dios tiene misericordia de ti. Aunque sk'oblalix te ya xchamate, pero Dios ya ya'bat xan jun oportunidad. Vengo a decirte hoy que Dios tiene misericordia de ti. Que si tú te arrepientes y te conviertes en su camino, tiene misericordia de ti, dice el Señor. Ja' ta kalbat yo'tik abi. Ja' ta kalbat jilel te Diose, k'uxat me ta yo'tan. K'ux ya ya'iy a ta yo'tan te Kajwaltike, ja' ta kalbat abi. Y te la slekubtesatixe. Teme la ach'uun te mensaje te yakon ta yalele, aunque ayat ta chamel, aunque ayat ta chamel, te Diose ya slekubtesat. Jich la axilat te bin ut'il sbak'etal te tut alale, su carne será más tierna que la del niño. Volverá a los días de su juventud. Aunque ya'ubenix ta chamel te winike, aunque nopol xchamix, aunque sk'oplal ya xbajt ta mukel, ya to me scha'kuxaj teme la sch'uun te Kajwaltike. Jich la axil te sbak'etal te alal, jich ya xil te yip te jun kerem, ya xkeremub te winik te mach'a ya sch'uunbe te smandar te Kajwaltike. Ya sta smuk'ul yo'tan ta lek. Ja' abi te oxeb manera bit'il ya xk'opoj te Kajwaltik ta jtojoltike. Número 1, ta skuenta wayichil. Ta xchebal, ta skuenta chamel ta banti wayibal. Ya'ubenix te winike. Y ta yoxebal vuelta ya xk'opoj ta skuenta jalwanej te buen tsajbil. Te ya yalbe te ants winik te k'ux te Diose, k'uxat ta yo'tan ya yut te ants winiketike. Y ja' ta kalbat yo'tik, ta kalbat yo'tik ta in xmal k'aal ini. Te Kajwaltike, k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike. Yo'tanuk te ma xch'ayat, yo'tanuk te ma ya xlekubat ta chamel, pero sk'an ka lok'es te toybajil te ay ta awo'tane, y ja' xawik' ta awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Te pregunta ya kalbeyex, hermanos, amigos. ¿Ja' ach'uunejik bal te Cristo Jesús? ¿Ja' ach'uunej bal te Cristo Jesús ta spisil awo'tan? Ay veces yal te ach' kereme: ¿Ja' ach'uunej bal Dios? Ya kutik jch'uunej, xchi. Te jpapae namey jch'uunej te jpapae. Namey jch'uunjel te jpapae. Pero te apapae ya xan te ja'ate jch'uunej, xchi. Y ya jojk'obe bin ora la ach'uun Dios. Y ma sna yalel bin ora la sch'uun Dios. Ma sna bin ora la sch'uun Dios porque manix ba sch'uunej Dios a. Smulanel nax te yak yalbele, pero ma ba entregado ay ta stojol Dios. Axan te ja'ate ya kalbat: Nopa awa'iy ts'inuk. Ya kabat 10 segundos. Nopa bin ora, bin fechail, bin k'ajk'alil te la awalbe te Jesucristo: Jesús, ochan ta ko'tan, te la awalbe, bin fechail, bin k'ajk'alil te jich la awalbe te Kajwaltike. ¿Ya bal ana' bin fecha jich la apas? ¿Bin ora te la awalbe Kajwaltik: Kajwal, ochan ta ko'tan, te la awute? Nopa awa'iy bin fecha, bin k'ajk'alil y banti ayat a te la awalbe Kajwaltik: Kajwal, ochan ta ko'tan, teme xchiate. Teme ma xana' bin fechae, yu'unix ma to ach'uunej Kajwaltik a. Tiene que yak ajam awo'tan. Yal te Kajwaltike: Ilawil, tek'elon ta ti'nail, yakon ta k'op. Teme ay mach'a ya sjam te puertae, ya me x-ochon, pero teme yak ajam te puertae, te ma'uke, ma x-och stukel te Kajwaltike. Ya jojk'obat, ya kak' jilel 10 segundos. Nopa bin ora, bin k'ajk'alil te la awik' ta awo'tan te Kajwaltik Jesús. La bal ana'ix bin fecha te la awik' ta awo'tan te Kajwaltike? Te ma'uke, ja'ix mal k'aal ini te yakon ta k'op ta atojolike, pero ma jo'okon, sino que ja' Dios te ya ya'bon tiempo te ya xk'opojon ta atojolike. Ayon ta ya'yel programa de radio. Ayon ta Facebook, Kajwal, pero yo'tik ini ya jam ko'tan, ochan ta ko'tan, Kajwal. Pason perdón yu'un spisil te jmule. Mayuk bin ora xawijkitayon, Kajwal. Ochan ta ko'tan, Kajwal, y na'inan tey a. Ma xlok'at bael, Kajwal. Y k'alal ya xtalat, ma me xawijkitayon, Kajwal. Pokawon ta spisil te jmule. Yo'tik a fecha ini ya jam ko'tan. Jich ya xjil ta historia awu'un. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.